tye atir winu ber mono gonyo remo atamo ni dano tye ayelowa kun atamo ni wan myero wacem acel no dano ra. Bedo kwo oa malo ka mino tam jal mono wek bal ogol kulok dano no pwok lok tye atir winu ber mono gonyo remo atamo Amito pwoyo jo ma kombeddi-ni gubewinyo dodo ket iti mot wek iniang maber kodo ki leb acholi dodo na mo yo kare mo tye dako mo ma onongo ngeyo tedo kongo ma pe twere nyinge lawino. Lawino ocelo bel ki moko madwong ci omoyo i lela kare ma omoyo moko i wi lela opuk mo ongole kenyo ma onongo lawino dong oyubo tobi mito cako regone ci opuk owaci man lawino itye ka timo ngo lawino ni an amito rego tobi en wek anyob kongo ni Mokone dwong kuman irego moko tobine ityekone atyeka weng aonyo bene weng ni man me ngo ya me ote wak mere lumuku ya ber ento an macalo opuk pud pe ingeyo tamma an aromo moko moko ni weng lawino weng wu Opuk ma in bene en kiti ne eni itidi ma opobo roni ki twon moko mupong i wi lela ni in imoko oko. Cero lok ki ding wic oweko lawino ocito ci nyayo mere woo i kom opuki ci i nge lacen opuk ocito ci rweyo opuk mukene guko weng otito igi ngo mubitime ko weng gudire ko cok gubedo i te lum kenyo cok ki lela. Ci opuk dong onongo lawino ocako rego oko, tye ka rego tobi, opuk obino ki bwer, ocako wer oko bene ba, pyem ma luwote pyem ki dako-ni pyem pa moko, pyem ma luwote pyem ki dako-ni pyem pa moko. Neno ca do abino ni pyem pa moko. Oo, lawino oneno puk tye ka bino, lawino bene ki pyemme i wiye ni, aco puk moki tyeki pyem pa moko. Moki, moki tyeki pyem pa moko. Opuk-ki en onongo otoci, obino omoko moko malit, oloko odoko ki lum, woto ki wer, opuk mukene otuc. Pyem ma lawote pyem ki dako-ni, pyem pa moko. Pyem ma luworo pyem i dako ni pyem ma moko moko i opuk moko ityeki pyem ma moko opuk en dok obino moko moko matek odonyo dok i lum dok opuk mukene otuc pien opuki kala komgi rom calgi bene rom kit me ditgi ditogi bene rom. Opuk mo ma inge ni eni opuk acel-li kur peke ci kare man opuk lwak opuk opuk omako moko moko pa lawino oko teng ma dong lawino dong tyeko rego tobo nongo moko dong pe ni oya opuk in layela do in ityeko moko ne oko ni aya in onongo ipyem do en nongo ipyem kede ni in ipyem wan lawor wa pyem apyema in iwa amoko moko na atyeko kur man abino kany in iwa imoko ityeko amoko atyeko oko moko pe otum kede nyong lawino dong gikoko opuko ringo ci kane oko oweko watin moko mo ma opuk ngolo ka ngete peke pien yam okwalo moko pa lawino kun onongo orweyo lwog opuk mukene-ni. Ododona agik kwede kenyo ma waco atir ni, Pe kong icit ka cure ka pyem ata ma pe ingiyo kitgi mogo, pien oweko lawino ocito ka cure ka pyem ata oneno mere ni opuk tidi. Pe otamo ni lwak opuk mogo tye i lum. Otamo mere pi opuk acel-li keken. Kare man opuk olweyo lwak opuk mukene weng jo omoko moko pa lawino gutyeko lawino oonyo kongo kun nyongo. Opuk ocito ogak kwede i lum wa tin ni nen dag bino ka o gang ka moko moko dodona agik kwede kenyo ni pyem ata rac.